Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, zaqdeuq aqda aqma-euq aerdawq-anr bi narhaq-awr, Miqyaer-euq dawq bi narhaq jawr-eu garkawv mae. Mirnan zaqdeuq-anr maeqnaeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae paraer tawf ma de. Iqnan khawf tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq Miqyaer-euq dawq bi narhaq jawr-awq. Tiq, tiqjeq-aq, zaqdeuq aqma aqda-euq dawq yawmuiq-aer narhaq jawr nar, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu maqsaq-a. Nyiq jeq tiqjeq, teumirnae Miqyaer-euq dawq narhaq nyalarni, aqma aqda dawq yawkawr-aer tiqpov taef-aer bi narhaq jawr-awq. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Zaqdeuq-or, aqda-euq dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq geuf-awq. Nawr noeqshiq noeqmawr nyalarni yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq. Ngar nawq-anr maeq-eu jeq muiqdui dui-eu mirnae, maqngaer ni juir taq-awq. Ngar ngaq da-euq aqli pyeufluf ngae, ngaq ma-euq aqli zaqnanq pyeufluf ngae, ngaq da ngaq-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Ngaq da aer-eu, Aqli-or, ngaq-euq dawq-anr nawr nawq-euq nuima lafkhoer yawmuiq-aer juir taq-awq. Ngar maeq-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq-awr daef-awq. Nawq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq taqngaer taqbyaer jae. Aqli-or, yaqsiq tsawrganr pov-awq. Noeqshiq noeqmawr nyalarni laejae-awq. Nawr yaqsiq tsawrganr pov-awq. Yaqsiq tsawrganr-anr maqbyaer jae nar, yaqsiq tsawrganr nawq-anr bosav taef-a. Nawr yaqsiq tsawrganr-anr gaq nar, yaqsiq tsawrganr nawq-anr hawpir taef-a. Teumirnae, nawr dawqtawvluf navmaqtser pov paq-aer ghae-eu jeq-aq, yaqsiq tsawrganr mae. Nawr aqgeu jeq ya-euq maqkaq, noeqshiq noeqmawr nya-eu jeq yani laejae-awq. Nawr yaqsiq tsawrganr-anr taqhuiq nar, yaqsiq tsawrganr nawq-anr ciqhuiq ciqmanr taef-a. Nawr yaqsiq tsawrganr-anr byarcuf nar, yaqsiq tsawrganr nawq-anr taqhuiq taqmanr taef-a. Yaqsiq tsawrganr nawq-anr aryaev uqkhov bikhov naeqlaf-awr, muiqdui dui-eu shuir uqkhov bikhov naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqdaq sanqbof lafkhoer aer-eu lof-aer, zaqdeuq-anr maeqnaeq-awq. Daefjeq daefkawv yawmuiq-aer maeqnaeq-awq. Aqyawfmaf nae yagaq anr taq-euq tafnar, zirjir ler ngae keuvni maqngaer-a. Zaq-euq saevdzeuf myaqmyaq ni-aq, zaqnanq-anr nae yaqguq-eu aryamq-anr ya-euq mae. Smq bymr-anr nae nyiq bymr daefle-awr nae, ngaq khof-anr keuvni yamawr-eu jeq nae jmq diq-awr, tiqyir yir lan-euq siqnya-eu jeq yaqsiq tsawrganr smq bymr-anr nae nyiq bymr-aq, daefle-awr nae siq khof-anr keuvni yapuq yamawr-awr yajawr ya-euq jeq mae. Heudeuq-aq, yawqha-euq nuima-euq nuinoeq-anr aqmyanluf piluf mae. Tiqjawr-iq maqngaer ler-a. Teumirnae, zaq-anr yawnymr ngae nae daefjeq daefkawv maeqnaeq laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaq-anr maeq-eu jeq-aq, zaqnanq daefle-euq nar nae maeqnaeq laer aer-eu mae. Teumirnae, yamaeq mae. Maqya bir-a. Zaq-euq nuima lafkhoer yawmuiq jeq geufmawf-eu nuima-anr anrlarni maeqnaeq-awq. Nuima khoer anrlar nar, yawdaef daef-eu daefzir daefganr lef nya-awr daefnya mae. Teumirnae, zaqdeuq-anr dawqmaeq dawqtsov tsov-eu mr-awq laer taef-aer aermaeq-eu taef-aer maqmaeq naeq ni mr-awr dawqmaeq dawqtsov tsov naeq-awq. Naqbawr-anr gaqler ni taef-aer maqngeur-eu, nuima nae gaqni nuima-anr tsov-awq. Zaq-anr canjeq cankawv maeqnaeq-awq. Yawqha ghae canmaeq naeq-awq. Canjeq cankawv taef-aer maeq-eu maqngeur-aer, yawqha aqjox-aer maeqnaeq le laer maeqnaeq-eu lof-aer, yawqha yacan maeqnaeq-eu mae. Aqyawfmaf yawqha taef-aer canganr ghaenya lar nyani sheuqghanr naeq-awq. Can ghaenya ngae keuvni kuirtof aqjox-aer yaciq-a laer maeqnaeq-awq. Yawdoer-anr yanrnya-awr, yawmuiq jeq-anr noeqpoeq ni maeqnaeq-awq. Jan-eu lof-aer janr-awr, mq laer aer-eu jeq mrni maeqnaeq-awq. Guiqlanq sharnya larni, guiqlanq saflar paw guirdeuv nya larni maeqnaeq-awq. Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-eu jeq-anr nuima lafkhoer shardawv naeq-awq. Zaqdeuq-euq nuima lafkhoer jmq diq-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq dawqmaeq dawqtsov tsov-anr naeq-awq. Zaqdeuq-euq daefzir lafkhoer daefjeq daefkawv lof-aer pyeuflar nyani tsov-anr naeq-awq. Miqyaer-euq dawq nae tsov-awr jmq diq-awr shardawv-anr naeq-awr tsov-iq naeq-awq. Teulof-aer tsov-iq naeq nar, tsov-iq taq-euq mirnae aqyawfmaf-euq daefzir maqlaeq maqtsaq-ir nya, maqbanq maqmuv-ir nya-a. Miqyaer-euq dawq nae jmq diq-awq. Miqyaer-euq dawq maeq-awq. Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer daefni, Miqyaer-euq dawq dawqmaeq dawqtsov tsov naeq-awq. Zaqdeuq-anr nyir ngae nae muiq-eu jeq maqmuiq-eu jeq, aqjeq yawmuiq la, aqjeq maqmuiq-a laer siqnya ni, tserpav birpav nyani maeqnaeq-awq. Maqmuiq-eu jeq-anr byae-awr, yawmuiq jeq-anr gaqni maeqnaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daef-eu saflar zaqdeuq khawf, tsawrkhav deuq lof-aer anr-eu mirnae, yawnyir khawf, zaq pyeuf khawf, guiqlanq saflar paw taf-eu jeq ghovshiq ghovshaw nya mae. Jarlif lafkhoer Miqyaer heulof-aer aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu khoertav ngar ngaq-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer saevdav naeq ma. Teumirnae, nawmaf-euq zaqmiq zaqyo deuq Miqyaer-euq gharduq dawqmaeq maeq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu aryamq laer aer-eu zir heuzir-aq, iqnan aqdui jawrluf-eu guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu zir heuzir mae. Iqnan aqdui jawrluf-eu guiqlanq yawdzanr-euq zir nuisar bi-euq nuisar bi ya-awr, Kali-anr siqnya lar jannya lar-eu zir heuzir nar-aq, nuisar of-eu jeq maqpar jav mae. Miqyaer nuima paer-awr khaqlaq lof-aer joeq-eu zir keuvle-awr, nymq-mr nae maqjan-euq deuq-aq, yarkhaq darnaeq-awr, siqbuir lanma-anr bi anr-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr nae Kali-anr jan-euq tsawrhaq deuq-aq, nuisar of nuisar ya-eu mqtav mirkhanq-anr yazir yadaef yajawr ler-eu mae. Teumirnae, khoerzir maqkeuv lar-euq yawkaq nymq-mr aqdui jawrluf-eu zir, guiqlanq yawdzanr-euq zir heuzir lafkhoer, Miqyaer aqyawf-euq gar bimr ni, mirkhanq doeni-anr bimaeq gaq-ir ni, Miqyaer yawsanr muiq-eu shawr-eu Miqyaer zaqmiq zaqyo deuq khoertav jawrle-awr gar bimr-eu jeq pyeuf mae. Mirtsaq heumir-aq, aqmyanluf heulof taef-aer javnya-eu jifnya-eu maqngeur-a. Tiqyir jir nar tiqyir daefle daefle-aer tsawrmawq mawqlar nar, shir zaqdeuq huiqlar laer aqmyanluf heulof-aer taef-aer daefnya jawrnya javnya-eu maqngeur-a. Tsawrhaq mawqlar-awr yirjir-eu baw-eu lof-aer, mirtsaq heumir khawf mawqlar-awr yirjir-eu jav mae. Mirtsaq heumir mq heusiq mawqlar-awr yirjir-eu baw-a laer aermawf-eu-aq, luq-ir ser-ir lar-awr, luqlar serlar-awr, cawvlar jir-eu tiqnan keuvle mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Nymq-mr nae yawkawr-aer maqkeuvle-euq tsawrhaq ghawqmyani kakhof-eu jeq maqya-euq mirnae, Miqyaer or-awr dawqtawvluf-eu taefmae. Aerkhawf, aqyawf-euq nanpar nanciq keuvlar nar, maqjan-eu deuq ghawqmyani jawr-eu khawf, mirtsaq heu arsaq saqle-eu tiqnan jav mae. Teumirnae, teunan-anr maqkeuv lar-euq yawkaq, zaqmiq zaqyo deuq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer saevdav-awr, guiqlanq dawq bimaeq-eu aryamq nymq-mr tsaqlar-euq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Jarlif lafkhoer aertaq nar, aertaq-euq Miqyaer-euq dawq teu-aq, maqbyan lar-aer maqghae nya-a. Yabyan lar mae. Yakeuvle mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 17, yawhuiq 2 yawnyir 17 lafkhoer hawsher, Miqyaer nae aertaq-euq dawq-aq, arsaq saq-eu arnan keuvlar ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav ngaq-euq Yawsanr saevdav naeq ma. Nawmaf-euq aqbur aqli deuq ngaq-euq gharduq ngaeqdan taef-a. Nawmaf-euq tsawrhaq yaqguq deuq yawsanr nae maeq-eu jeq-anr yamawr-awr, nawmaf-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq yufmav ghawqmya jeq ma taef-a. Arnan aryamq khoer keuvle ngae, ngaq-euq zaqkhav deuq-euq khoertav yaqmiq yaqyo maqtser pav ni ngaq-euq yawsanr saevdav naeq-awr, ngaq-euq gharduq bingaeq dan ma. Mq-anr khavjeq-aer ghae-eu jeq ngar bimawr ma. Mirtsaq heu khoertav khawf, zanqler paq-aer ghae-eu jeq ngar janrmaeq ma. Siqdov-awr miqdzaq puiv taef-a. Uqkhoeq nav uq ni jav taef-a. Yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu Miqyaer-euq arnan khoer mirtsaq khoertav maqkeuvle nmr kaq, nanrma yanrcuini pyeuf-ir-awr, bala siqner ner-ir taef-a. Khoerngae, cawba naeqlaf-awq laer Sanqpaq Miqyaer-anr kharkur-eu deuq kakhof naeq-eu jeq ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqda aqma deuq yawqha-euq zaq-anr maeq-eu ghaqdoer maqya doer-a. Nawmaf-euq nuima dawqtawvluf, nawmaf-euq saflar dawqtawvluf hawr-eu, nawmaf-euq ghaq dawqtawvluf, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Iqnan ngar nawmaf-anr bif-eu zanrdawq khofdawq heudeuq-anr tiqjawr-iq taqngaer. Zanrdawq khofdawq heudeuq tiqjawr-iq maqbi ngaerni, nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq laer, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Teumirnae, teugar durni, iqnan aqdui Kalizaq deuq-aq, yawqghaq navluf yawqha-euq yawfjir nymrjir lafkhoer yawqha-euq zaq, yaqmiq yaqyo-anr zanrdawq khofdawq heudeuq khawf yamaeq yatsov naeq-eu mae. Irkanr jawr ngae maqaer, garmanr kaq gar ya ir ngae maqaer, ghaqnaq naqluf ngae maqaer, gar mrluf ngae maqaer, maqya bingaerni maeqnaeq laer, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr dawqmaeq dawqtsov tsovnaeq yaf-eu mae. Zanrdawq khofdawq teudeuq guikhawf guipov povpov-aer maeqnaeq-awq. Maqya ngaerni lafdu-anr paf-awr narhawr-anr khawf geuf-awq. Nymr-euq larghov banq-anr hawr-eu kmrcaer ghovsov banq-anr khawf bofmyanq taq-awq. Ircaev larcaev ngae mawrnya ni larghov-anr khawf bofmyanq taq nar, maqngaer lerni noeqtaq nya mae. Teulof-aer janr-eu yawmuiq mae. Aqmyanluf Miqyaer-euq dawq-anr noeqmawr lar-awr, Miqyaer-anr noeqkeuv nya mae. Teulof-aer janr nar, aqmyanluf ghaq yalar duq jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer janr nar, zanrdawq khofdawq teudeuq-anr maqngaer-a. Myavkhaw yar-anr, myavmawr yar-anr bofmyanq taq nar, sanqbof siqnya guinya-eu deuq aqsurghaq khawf mawrnya guinya-eu mirnae noeqtaq nya mae. Nawr nawq-euq zaq-anr maqmaeq minav-aer, nawq-euq nuima-anr Miqyaer-euq dawqkawq jeqhuq sardawv-awr, nawq-euq nuima saflar dawqtawvluf, nawq-euq ghaq dawqtawvluf Miqyaer-anr yagaq mae. Nawr jeqhuq heudeuq, nawr nawq-euq nuima lafkhoer maqanr lar-euq gar, nawr nawq-euq zaq-anr maqmaeq maqtsov naeq nya-a. Aqkaq-euq dawqdaq heulof-aer tiqdawq jav mae. Yazaq tsermawr yama maeqtuq-anr haw, yarsaq arjir tsermawr laeqhmq tiqsiq-anr haw laer daqtaq-euq mae. Teugar durni, zaqdeuq-aq, aqda aqma daefjeq daefkawv-anr haw-awr nae dzawgeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqbyaer ni nawq-euq zaq-anr aqmyanluf Miqyaer-euq dawq maeq-awq. Yawqha Miqyaer garma-anr can-awr, Miqyaer gar mr-eu lof-aer, zaqdeuq khawf yawqha-euq maeqnan bi caw tae-awr, Miqyaer gar bimr ni maeqnaeq-awq. Heu-aq, yaqciq yaqcu mr gar uqdzan pyeuf-eu manqtawf dur pyeuf-eu mae. Zaq-euq nuima-anr Miqyaer-euq dawq shardawv naeq-awq. Jarlif lafkhoer hawsher heulof-aer aer-eu mae. Ngaqli-or, nawqda nae maeq-eu dawq-anr taqngaer. Nawqma nae maeq-eu tsov-eu dawq-anr taqbyaer. Dawq khoerdeuq nawq-euq nuima-anr paftawf-awr, nawq-euq kawqlanr dan nawr garma can ngae, dawq khoerdeuq nawq-anr maeqnaeq-awr, nawr yufkhav ngae nawq-anr lofpir-awr, nawr noeqlar ngae nawq-anr dawq ja ja cawq taef-a. Dawqmaeq dawqtsov tsov-eu jeq-aq, cirkhmq yawshaef lof-aer dur-awr, nawq-anr daefjeq daefkawv garma maeq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaq-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawq nae jmq diq nar-aq, Miqyaer-euq dawq khoer-aq, aqyawfmaf-anr maqbi laeq-ir ni maeq taef-a. Nawr nawq-euq zaqdeuq naeq-aer maqjawr ngae, Miqyaer-euq dawq aqyawfmaf-anr sheuqghae taef-a. Yaq-anr ghaq bif-awr jaceuq paq-aer ghae nar, jaceuq naeq-awr ngaeqghae-eu ghaq bif-awq. Yaq-anr nuinoeq nuidur aernoeq aerdur naeq-awr maeqbawq bif-awr, aqyawfmaf mr paq-aer ghae-eu jeq yawmuiq jeq bimr-eu laer jaceuq naeq-awr, zaqdeuq mr paq-aer ghae-eu jeq yawmuiq-aer mr-eu gar nuikhanr shir-awr, laqkhaq caer ma laer aqyawfmaf-anr bisiq nya-awq. Yaq-anr dawq taef-aer maqngaeq-aer, aer-eu taef-aer maqaer ni, mr-eu shar-eu lafkhoer aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq ma laer bisiq nya-awq. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 20, 21, yawhuiq 3 yawnyir 20, 21 lafkhoer aer-eu, zaqdeuq khawf Kalizaq pyeuf-eu lof-aer, yawqha-euq aqma aqda-euq aerdawq-anr yawqjawr navluf narhaq geuf laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer mr nar, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Zaqdeuq-anr taef-aer aer-eu maqngeur-a. Aqda aqma deuq-anr khawf aer-eu, yawqha-euq zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr nae laer aer-eu mae. Nuima paerlar paq-aer janrnaeq nar, aqyawfmaf yawqjeq navluf-eu lafkhoer nuima parlar-awr ghaq baq-ir taef-a. Tiq, aqda aqma yawqha-euq zaqdeuq ghaq baq-ir paq-aer maqjanr-aer, aqyawfmaf ghaq anrlar paq-aer ghaq yabif-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqda aqma-euq arpyar-aq, zaqdeuq-euq nuima saflar maqbi cawv-ir ni, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer dawqmaeq yamaeq mae. Teu uqtaf, aqcawq-anr ghoernya gaqnya-awr, yawmuiq jeq mrnya ni aqdui tiq ghaq tirghaq khanrkhof-awr ngaeqghae kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq Miqyaer-anr gaq-awr aqdui-anr gaq-eu uqtaf, aqcawq-anr gaqnya ni dawqmaeq dawqtsov yatsov mae. Ghaq bif-awr jaceuq ngae, zaqdeuq yawmuiq jeq mrmawf-awr, aerdawq narhaq mawf-eu nuima anrlar-eu mae. Zaqdeuq-aq, aqdui aqjeq-anr nuikhanr shir-awr laqkhaq caer-eu nga laer siqnya mawf-awr, khoerjeq mrmawf lar-eu mae. Ghaq bif-eu-aq, dawqmaeq maeq-eu taef-aer maqngeur-aer, tsaq-eu jeq tsaq-eu aryamq-anr maeqbawq bif-eu jeq pyeuf mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawqnae ngaeqghae-awr bosav lar-eu, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawq-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. khav naeqlaf. Hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqda. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Shaqzanq ngae, lawqbar-eu huiqdzaeq-anr ngaq dan, uqjeq jarlaer baw.